ja juhtimine. Võtsin siis on, siia tõin lihtsalt näiteks LogP diagramm. Igal ainel on olemas oma nii-öelda LogP diagramm. Ma teen teile siia, ma näitan teile siit ühe asja, kus ma hiirega olen. Need on nüüd jälle need igasugused programmid on olemas, ma tõstan selle siia. Tava. Siin on olemas selline asi nagu Pulserektor 2. Ma ütlen, ma olen see Danfossi inimene, ma kasutan Danfossi seda Pulserektor 2. Selle programmiga sa saad endale ehitada külma süsteemi, kui sa tahad, valid komponendid välja ja ta arvutab sulle igasugused need rõhulangud ja kõik asjad ära, aga tal on olemas veel ka siin selline asi nagu tools ja siin on olemaski näe LogP diagrams. Selline asi. Ja nüüd, kui sa näed, siin on olemas neid valikus on neid külmaaineid väga palju. Valitsid endale külmaaine, ta joonistab sulle kohe hopsti selle külmaaine, selle LogP diagrammi jooksul joonistab sulle ära. Võtad siit järgmise aine. No näed, LogP diagramm on juba selline. Nüüd meil hakkab tulema neid külmaaineid ilmselt siia aina rohkem. Noh, või tähendab, tuleb, kas nüüd rohkem tuleb, aga tuleb uusi külmaaineid. Et ma võtan siit 134 kõigepealt. 134 on niisugune, noh, võib-olla niisugune hea klassikaline külmaine. Sa näed siin 134 kohe maksimum jämedalt öeldes 30 baari ja temperatuurid siin üleval saavad olla niisugune 90, 80, 90 kraadi kondenseerumise alguspunktis. Kui me lähme nüüd see soojapumba maailm hakkab siin järjest rohkem ja rohkem tuleb aina rohkem turule, siis hakkab meil tekkima ka siia selliseid uusi külmaaineid, mille rõhud iseenesest ei ole küll väga suured, nad jäävad jälle sinna 2-30 baari juurde. Aga nende temperatuurid siin üleval, kui teistel külmainetel jäävad nad siin alla 100 kraadi, siis need jäävad juba siin kõvasti tulevad üle 100 kraadi. Siin kondenseerumise alguspunktis, mis tähendab seda, et kompressorist väljudes on nende gaaside temperatuurid 180 kraadi, 160, isegi 200 kraadi. Nüüd nende uute külmainetega on meil kahjuks see, et nendega saaks jube hästi nagu teoreetiliselt saab jube hästi ehitada seda soojapumpa, sa saad hästi palju sooja kätte. Aga meil ei tule veel hetkel järgi detailid ja õli. Õli hakkab meil ju seal mingisuguse 120-130 kraadi juurest hakkab nagu põlema või ta muudab oma seda koostist. Ehk eksperimentaalseid asju on siin tehtud, asju need valmistajad kõik otsivad. Üks päev saab nii-öelda masstoodanguna kindlasti ka seda tüüpi külmaineid kasutada, kus need survegaasi temperatuurid on seal 200 kraadi juures. Kui ta keskkonnale on hea. Ja kui ta muidugi keskkonnale on hea. Et siit ühesõnaga leiab neid külmaaineid, praeguse hetke külmaineid, nende kohta saab kõik need LogP diagrammid välja joonistada, see nimekiri on siin päris pikk, on ju, eks seda aeg-ajalt veel täiendatakse. Ja kui ma siit nüüd selles mõttes siit natuke seda alla kerin seda, siis on meil olemas ka näiteks CO2 on meil olemas, näed, CO2 LogP diagramm näeb hoopis natuke teistsugune välja. Ja siin on, nagu näete, rõhud lähevad sinna joonistatud peaaegu 200 baarini välja, see ülemine piir on ju. Ehk CO2 on meil kõrge rõhuga nii-öelda aine. Kui keegi tahab vett endale ja vee peale joonistada midagi välja, palun väga, meil on olemas ka tegelikult vee LogP diagramm siin olemas. Et ka siin on olemas. Vett võib ka sinna 200 baarini lasta. Sest vett kasutatakse näiteks ka nii-öeldes hüdraulika poole peal. Tavaliselt on hüdraulika poole peal on see õli ja õli puhul on seal rõhud on seal kuskil 500 baari ja 600 baari. Aga teatud tehnoloogiliste protsesside juures ei saa kasutada näiteks õli seal nii-öelda hüdraulikus nende teatud mootorite juures, siis kasutatakse vett ja just sellepärast, et kui on toiduainete tööstus ja seal kuskilt mingi õlitilk jookseb sinna toiduainesse, siis on kõik viska minema, on ju. Sa pead nagu jälgima seda. Aga kui sa teed hüdraulika vee baasil, kui sealt tuleb mingi tavaline vesi, destilleeritud vesi,
tilgub sinna toidu peale, tegelikult noh, ei juhtu temaga nagu midagi, sest need veed on nii-öelda puhastatud. Et ka vee peale võib siis saada selles mõttes log-p-diagrammi. Et kõiksugused asjad on olemas. aga kuidas sai seal kuulselektoris seal neid punkte panna? Ta joonistas graafiku ka kuskil. seal on jälle see klapperid, et kus saad sisestada. Superkit sisestab subkuulingut ja siis ta joonistab sulle punktidega kõik 4 punkti ja... Graafikut ei joonista. Kuulselektoris on ka. Kuulselektor joonistab sulle ka välja. See, ma võin seda pärast näidata. Ma käiks selle läbi, siis ma näitan lõpus, mismoodi see on. See on nüüd kuulselektori nagu see teine pool, sealt sa saad selle nii-öelda välja joonistada. Nii, kus ma nüüd olen, ma panen selle siin, okei. Nii, R707 ehk siis nii-öelda see ammoniaak, 17, vabandust, noh sellel on ka rõhud võivad minna päris kõrgele ja ammoniaagi puhul me saame siin kõrgemast temperatuurpunktist, me saame ka temperatuuri kätte siin üle 100 kraadi. Ehk ammoniaak on ka selline looduslik gaas, mis oli, on täna ja on ka homme nii-öelda külmasüsteemides. Aga ammoniaak ilmselt jääb meil sinna, ütleme, nagu tööstusliku poole peale, et kaubanduses ma ei usu seda ja siis seda, ja ma ei usu ka, et konditsioneerimise puhul hakatakse seda ammoniaaki kasutama, jääb nagu ära. Okei, ja see ma näitasin juba ära, et noh, et ka veele võib saada nii-öelda külmainena. Siis on see GVP arv on seal, mida seal iga külmaaine puhul veel nii-öelda näidatakse. See on siis nii-öelda, sellest tekivad siis nii-öelda keskkonnaprobleemid ja sellele on siis iga külmaainel on siis välja arvutatud nii-öelda see global warming potential ehk siis see ümbritseva keskkonna soojuspotentsiaal. Ja mida suurem on see GVP arv, seda nii-öelda keskkonnakahjulikum ta on, mida väiksem ta on, seda mitte nii keskkonnakahjulik aine ta on. Ja siis on meil olemas kas on A3 külmaained, on A2L külmaained või on meil A1 ained. A1 ained on kõik meil need 404, 134, 407C ja mida iganes. Siis on meil need A2L ained, mis meil juba tänasel päeval tulevad siia turule. Need on need 455A ja 454C ja mida iganes, et need on nagu A2L ehk need on küll põlevad, aga need on siis nii-öelda nagu aeglaselt põlevad. Need külmaained tahavad saada endale kõrvale tulekahju või tuld, nad peavad kõigepealt soojenema, siis nad hakkavad põlema. Kui sa oma leegi sealt ära võtad, nii-öelda kõrval oleva leegi, siis ta iseseisvalt üldiselt ei põle. Paned leegi juurde, lased balloonist välja, siis ta sul põleb, võtad selle leegi siit külje pealt ära, ta ei jätka põlemist. A3-ga on nüüd natuke teine asi. Need on need R290 ja 600 külmaained. Nendega on kahjuks niimoodi, et kui sa selle tiku juurde paned, siis sa saad pauku. Need lähevad kohe. 32 ei ole. Ei, 32 ei ole. Ma oleks pidanud see 32 siia A2L siia juurde panema. Ma lihtsalt tõin siia, et nendest A3-st ja A2L-ist on siis kõige tuntumad on 290, 632. 290 ja 600 kuuluvad siia A3 ja R32 kuulub siia selle A2L-i juurde. Ehk kui on ikkagi pandud sinna juurde külmkapile või mida iganes, kus kunagi kokku puutute on pandud sinna silt, et ta on A3 külmaine, jumala eest ärge sinna lahtise tulega mingi, saate paugu kätte kohe. Veel on ka GVP. Veel on ka GVP, see GVP peaks minu teada olema 1, peaks tal olema. 0. Või on ta 0? CO2 on 1. CO2 on 1, äkki see vesi on tõesti 0. Ma mäleta, võib vaadata. Nüüd, mida tähendab logaritmiline? Me räägime logaritme log-p diagrammist. See tegelikult tähendab seda, et